аяқталған болатын оқжетпестің шабуылымен. Ал жалпы оқжетпес командасында бүгін ұпай өте ауадай қажет десек болады. Исламбек Қуат қазір шабуылға араласты. Әріптесіне пас және гол! Голды соққан Жерар Гоу! Биылғы біріншіліктегі кезекті голын соқты. 23-24-ші голын соқты. Иә, 23-24-ші голы Жерар Гоудың бүгінгі ойынға тура келіп отыр. Жерарға жарайсың дейміз. Міне, нағыз кәнігі кәсіби керемет шабуылшы деп осы Жерар Гоуды айтуға болады. 2 жыл қатарынан өзінің сүрмірген екенін дәлелдеп келе жатыр Қазақстан Премьер Лигасында. Ал біз көп жағдайда әсіресе қара маржан ойыншылардың осындай 2 жыл қатарынан тіпті өзінің осындай біліктілігін сақтап қалуы бұл сирек кездеседі.